Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babedongola su o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Nonyola jowe la sula bone bwa wenge di malalanga o kalata myenge ma David bepasi mwaba na betanu mwemba mulonde mutanu. Ndena di malanga mɔ esɛlɛ bisɔ dilɔŋge munu mwenge mwa makɔ mesese na bolenje o sesa sango. Na bolenje o sesa sango eweke dikamba sesa muweke di tombolo etiti nde na benso we olonge ya muweke di. Etum na beno we longia muweke di. Elongi nde ye lamdongo obole ya muweke di. Etum etum na beno we longia muweke di. Elongi nde ye lamdongo obole ya muweke di. Eyate dongo di peti obole ala wa ke na mulema mo bawutu bongo ba malongea wa. Obonam bwa ye na elongi tete namse eyala omala nobola biso odina la Yesu Kristo. Amen. Mwenge mwa David mwaba na mitanu mwemba mlonde mitanu oten e tila bena. Dangwa nemba o mbalango o kwelemba ebanja wande we lobalamu nu mongwanemba na pitɛ nde na wa bunya te. Amen. Bona tete na bona yeye o lula be la munu mwenge mwa David mutiledi abolane nde maleta ma bwambo bwa baju na leta di londe matanu nde dibotedi munu mwemba kapɔka nje owanan leta la de nde dibotedi mɔ o bwambo bwa baju leta di londe matanu e nde amaboteyɛ mɔ. Di leta lepɛ nde eyembilani ya jowe eyembilani ya esese o nyola njekem ye tɛ́ na mulɔŋgɛ ngoso a kwalisanɛ tete na a ɗaŋgwanɛ mɔ́ ó mbálɛ njé mɔ́ e asúleyɛ́ ɓwǎm̀ ó kéŋgéŋgɛ́ ka mbálɛ á ɗaŋgwanɛ mɔ́ ó mbálɛ. Njé e manɛŋgɛlɛ ndɔ́ tí ka jǒkwa lá iwíyɛ́ ó diá lá muléda mbálɛ ó kwɛlɛmba ekwá dí mulɔŋgɛ ŋgoso ebanja wandé we lóɓa nú mongwanɛ mba. E kana mɔ́ é nɔ́ lóɓa nú mongwanɛ mɔ́ bisɔ́ pé jé nánɔ́ dí wɛlɛ́ kwála ná mɔ́ lóɓa ndé a móŋgwanɛɛ́ bisɔ́ kɛ́ di mawándá ɓé mbyala á masúwɛlɛnɔ́ ekwá ɗáw ná na pitɛ́ ndé na wa bunya tɛ níkɛ ndé ónyólá bunya tɛ́ na matátá ndé e na máŋgɔ ónyólá bunya tɛ. Bona tetɛ́ na bona yeyɛ tata lá e na masáŋgó di maɓolá bisɔ́ ná muléma mwásû mú pɛ́pɛlɛ mɔ́ di maɓolá bisɔ́ ná bepopo ɓásu ɓé kwálisanɛ mɔ́ di maɓolá bisɔ́ ná byala ɓásu ɓé waseŋgeá ó pɔná tɛ ná dimɛnɛ láwu. Yésɔ tɛ́ ná o matátá lóɓa ó lakísanɔ. Ó bínɔ́ pɛ́ ná aímɛndɛ́ júmbɛ wá mɔŋgɔ e matimbísɛ́ pɛ́tɔ na maámá éwólo. Nunu lakisanɛ mɔ́ kɛ́ o matata ndé mɔ́ na munyɛŋgɛ. O di janda ndé múná tetɛ́ múná yeyɛ jáŋgamɛnɔ́ ó lónda na mú muniɛŋgɛ ó bôn ɓwá wɛ́ŋgɛ eɓánjá di bí dí lóɓa lé láso di bí pɛ́ njé á ɗoŋgámɛ́nɔ́ ó nyóla ɓá ɓéná ɓá lakisanɛ mɔ́. Mɔ́mɛ́nɛ́ á namsɛ eyalá áō ó dina lá Yésu Kristo. Amen. Yehova lóɓa lá longɛ wa ndé di matatanɔ́ wa ndé di pitɛ́nɔ́ na wa ndé búnyá tɛ́ dí meŋganɛnɔ́ lambo tɛ́. Ɓola bisɔ́ dí njaɓea na tata lá súla wa, jeŋgɛlɛ lá súla wa, dipitá dí ɓɛ́nɛ́nɔ́ owá, dí wɛlɛ́ ndé ó lóndɛ bisɔ́ na munyɛŋgɛ mwá mbálɛ na mwá kɛ́ŋgɛ́ŋgɛ́. Aɓéá mikúsa na ɓána ɓá nyuwé dí njaɓea, ɓá ɓéná ɓé msɔ́lɔ́kí tetɛ́ osí dí mbéá ɓáɓɔ́, ɓaɓóedi ɓá ɓéná ɓé ó ɓeɓoa. Tɔ njíka mbóa ndé wɛ́ŋgɛ̄ ní mākɔtɔmɛɛ́ ó ɓélɛ wá na mléma mɔ́ a sáŋgó. Munyɛŋgɛ mwá dipitá lɔ́ŋgɔ́ mú ɓɛ́na mɔ́ ndé wóŋgwanɛ pɛ́ ná mwembá mɔ́ŋgɔ mú ɓɛ́ ndé mpɔ́lɔ́lɔ́ mwá dipitá ónyólá ɓɛ́sɛ̄ ɓá iwíyɛ́ ɓá māsɔɓɛ́ tên ndé na ónyólá ɓá ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ó júɓea lá mwembá mɔ́ŋgɔ ɓá mabwɛ́ nyɔ́ŋgi ó ɗoŋgamɛnɛ wá. Telɛ wíndá mɔ́ ó mɔ́ á di ntúmbá ó dina lá tetɛ́ múna na mudí musaŋgi. Amen.